Канмалли кунсенче Чӑваш Енре 16 авари шута илнӗ. Вӗсенче ултӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 14 аманнӑ. Патӑрьел районӗнче Hyundai Sonata ҫӑмӑл автомашина ӳпӗннӗ. Салонра пулнӑ ҫулталӑкри ача йывӑр сурансене пула вилсе кайнӑ. Ҫакнашкал хӑрушӑ инкек Муркаш районӗнче те пулса иртнӗ. Утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче кӑнтӑрла 11 сехет те 30 минут тӗлнелле Сура автоҫул ҫинче ВАЗ-21 14 автомашинӑпа пыракан водитель машинӑна пӑхӑнтарайман. Ҫулӑн транспорт хирӗҫ килекен енне тухса кайнӑ. ГАЗ-22 17 машинӑпа пырса ҫапӑннӑ. ВАЗ-21 14 автомашинӑна тӳрех вут тивнӗ. 39 ҫулти арҫын салонра ҫунса кайнӑ. Аварире шар курнӑ ытти пассажирсене больницӑна леҫнӗ. Шӑматкун каҫхине Ҫӗмӗрле районӗнче 18 ҫулти каччӑ, водитель правине те илменскер, ҫул ҫинче пыракан мотоцикла хӑваласа ҫитсе ҫапса хӑварнӑ. Мотоциклпа пыракан водитель вырӑнта вилсе кайнӑ. Вӑл шлемсӑр пулнӑ. Инкекшӗн айӑплӑ ҫамрӑк руль умне ӳсӗрле ларнӑ. Шупашкарта Кривов урамӗнче утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫур ҫӗрте ҫӑмӑл автомашинӑпа пыракан 23 ҫулти хӗр ҫуран каҫмалли каҫӑра 34-ри хӗрарӑм ҫине кӗрсе кайнӑ. Вӑл сурансене пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫул-йӗр автоинспекторӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, инкек пулнӑ вырӑнта электричество ҫути ҫителӗксӗр пулнӑ. Патшалӑх ҫул-йӗр автоинспекцийӗ халӑха асӑрхаттарать. Ҫул ҫинче тимлӗ пулмалла тата йӗркене пӑхӑнмалла. Автомашинӑпа пынӑ вӑхӑтра пӗр ретрен тепӗр рете хӑвӑрт куҫма юрамасть. Ҫынсем каҫакан вырӑнта хӑвӑртлӑха чакармалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.